Część trzecia. Gdy tak sierota przez łzy radośnie wykrzykuje, dotknie jej królowa i rzecze Marysiu. Ocknęła się dziewczyna, patrzy, co takiego. Leży na ławie, na pęku siana świeżego, przykrytym jakąś płachetką. Przy ławie stół sosnowy, na nim parę garnków do góry dnem przewróconych, dalej duży komin z ogromnym zapieckiem. Przed kominem leży zwinięty kot bury i pęk suchego chrustu, postronkiem z kulką związany. Nieco dalej cebrzyk z wodą i blaszanym półkwartkiem. Przez rozbite okienko zaglądają do izby gałązki bzu, ciemnym liściem odziane. U stóp jej siedzą na zydelku dwa chłopaki jasnowłose, w zgrzebnych koszulinach rozwartych pod szyją. Rumiane promienie zachodzącego słońca przez liście bzu się sypią i na śniadych piersiach obu chłopiąt malują złote krążki. Marysia gorącość wielką czuje, a w głowę coś ją ciśnie. Dotyka rączyną, głowa owiązana szmatką. Na ten ruch oba chłopięta poderwały się i do niej przypadły. — Jakże ci? — woła jeden. — Chcesz pić? — woła drugi. Marysia patrzy, ale nie poznaje. Co wy za jedni? Pyta. My Skropkowie? On Kuba, a ja Wojtuś! Odrzecze starszy. A czyja to chata? Czy jakby? Skropkowa. To skądże ja tutaj? A tatyście przynieśli i już! A skądże mnie wzięli? A toć z boru, z miasteczka tatuś wracali, szli do boru, żeby sobie kija nowego wyciąć, bo mu się biczysko złamało. A tu jakiś psiak, żółty z komle, zasukmane tatusia targa, a do krzaków ciągnie. — Mój Kasio, zawołała Marysia, czy mu się co złego nie stało? Ej, jemu ta nic złego, odpowiedział śmiejąc się kuba, ale ciebie, nieboże, naleźli tatuś prawie, żeby bez duszy, taj przynieśli do chałupy, taj już. A moja gospodyni? Nie. zarówno tam gospodyni. Lepiej się z nami zostań. My już tatusia prosili, żeby się do gospodyni nie dawał. Tatuś mówią, dodał Kuba, że mało chleba, ale się z tobą i tak podzielim, bo teraz w boru jest co jeść, to nie będzie głodu. Na to Wojtuś. Ojej, co ma być głód. Mało to jagód czerwonych i czarnych albo i grzybów. Zeszłoroczne orzechy też jeszcze gdzie nie najdzie tatuś nawet rzemienia wziął na nas zawoła ze śmiechem kuba tak my się naparli wybił was za co spytała marysia z przestrachem nie wybić to ta nie bardzo wybił ino przestraszył trochę rzecze śmiejąc się kubuś ale my chet prosili już i na rzemień nie patrzyli to mnie tatuś zostawił tutaj? Zaraz to nie zostawił, tak ze wszystkim objaśnił Wojtuś, bo powiada, trzeba się przepytać w głodowej wulce, czy ja to dziewucha. A pytał? Pytał! Co by nie miał pytać? Dowiedział się o twojej gospodyni. No i cóż? A cóż? Lamentowała, że cię wilki porwały, a później znowu lamentowała, że cię nie zeżarły. Tylko, że tu w chałupie leżysz chora. Cóż ja powiada, z chorą gęsiarką pocznę. Już mi się insza dziewucha nagodziła, to ją trzymać muszę. To są gęsi? Pyta radośnie Marysia, unosząc się na ławie. A są cztery białe, a trzy siodła, jakże? Piękne gęsi, dodał Kuby z powagą. Marysia przemrożyła oczęta, westchnęła, jakby jej kamień z serca spadł. Coś tam jeszcze chłopcy szczebiotali, ale już tego nie słyszała Marysia, bo ją... Nagły sen chwycił z tej niemocy. Kiedy się znowu obudziła, już było szaro. Słońce zaszło. W izbie nie było nikogo. Przez uchylone drzwi mrugały do marysi złote gwiazdki, które po szafirowym niebie, wędrując, zaglądały po drodze do środki, aby się dowiedzieć, czy zdrowa. Drzwi drgnęły. Coś wpadło do izby, potrąciło zydle i rzuciło się na dziewczynkę. Gaś! — Mój Gasio! — krzyknęła słabym głosem Marysia, tuląc psinę. — Nie zapomniałeś o Marysi sierotce? I posypały się jej z oczu łzy bujne, a słodkie. A tymczasem Gasio skomlał radośnie, ogonkiem kręcił i lizał jej śniade rączyny. — Hej, Marysiu sieroto! Nie jedna rzecz na świecie tak się składa jak sen dziwny, złoty. I nie jedne łzy osuszali litościwa ręka w śnie takim. Tymczasem wielki dziw był w głodowej wulce, kiedy nowa gęsiarka gąski na łączkę pognała. Przypatrywali się ludzie, głowami kręcili, medytowali tak i tak, zgadywali różnie. Albo te same gęsi, albo nie te same. Jakże mówicie kumo? Jak mam mówić, kiedy mi się w oczach mieni? Może te, a może nie te. Siodła ta większa, jakby jakby okazalsza, gdzie ona tam większa. Widzi mi się, że ze wszystkim krótsza. Aż dziwno, co o tych gęsiach powiadają ludzie, toć poduszone miały być. A teraz znów chodzą, no, no, osobliwość i rozchodziły się kumy kiwając głowami z dziwu. Ale bardziej, niżeli kumy dziwił się lis sadełko. Chyłkiem. Milczkiem skradał się on pod lasem, zachodząc to z lewej, to znów z prawej strony, a przypatrując się spod oka pastuszce i jej małemu statku. Co to jest? szeptał sam do siebie. Co się to znaczy? Albom tych gęsi już raz nie podusił? I na samo wspomnienie oblizywał się szeroko po zbójeckiej gębie. Skądże się znów żywe wzięły? Niespokojny. Złym przeczuciem tknięty pobiegł, słaniając się pod drzewami, na polankę, gdzie je był, podusiwszy, poskładał. Patrzy. Bielą się jeszcze w trawie śnieżne puchy, ale samych gąsek już nie ma. Okradziony jestem. Zrabowany jestem! Zniszczony! krzyknie wielkim głosem ów niecnota, jakby najuczciwszy zwierz, któremu krzywdziciel pracę jego odejmuje. I nuż się z wielkiego gniewu po ziemi tarzać! Wtem spostrzegł jakieś niewielkie, żółtawe zwierzątko w wysokiej trawie na dwóch łapkach stojące, które nastawiwszy duże, okrągławe uszki patrzyło na jego desperację bystrymi, czarnymi oczkami. Zaraz się tedy porwał w wielkim gniewie, a jako był nie tylko okrutny, ale i przewrotny ówniecnota, zazgrzytał w kielce i wrzaśnie. Ty, coś się tu gapisz? Co sobie widowisko robisz? Patrzcie go! Na łapy się oto wspiął jak na teatrze. Musiałeś ty widzieć, kto mi tu gęsi pobrał, kiedy tak poglądasz. Czekaj, zakarbuję to sobie na twojej skórze. Odpowiesz ty mi za to. W złąś godzinę mi tu w oczy wlazł. Byłby może i wprost do gardła mu skoczył, ale ubogi chomik zaraz po pierwszych słowach sadełka w trawę na łapy padł? I prędko ku norce swojej dreptać począł ogromnie wystraszony, iż tak słusznego zwierza na siebie uraził. Nie gonił go sadełko na razie, bo co tylko był gołębia zdusił i czuł się sytym, schrustawszy go do ostatniej kostki. Pogroził tylko w stronę chwiejącej się za śladami uciekającego chomika trawy. — Czekaj, jeszcze my się spotkamy z sobą, jak będę kiedy na naczczo. Jeszcze ja się z tobą porachuję, ty wścibski. I poszedł w las, kipiąc złością i parskając srodze.